Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal ad wen-d-nettawi akka liḥala n Yiqbayliyen yettidiren di l'Ukraine. Tikkelt-a d mmi-s n Imceddalen di Bwira. D yiwet n taddart icudden ar Imceddalen, i yellan yettidir di Kiev, tamaneɣt n l'Ukraine, 16 iseggasen tura. Yewweḍ-d lawan anda terra-t tmara i wakken ad yeǧǧ tamurt-agi, ad iruḥ ar tmaneɣt n la Pologne, Warzu neɣ Varsovie, anda akka i yella tura. Amek akka i yegzem tilisa gar l'Ukraine d la Pologne, d acu akka ad nwali akked unebgi-agi d-nniɣ n wass-agi. Ziyan At Ɛekkuc, umayni, azul fell-ak a Ziyan. Azul a Ccix Racid. Merḥba yes-wen. A Ziyan, ur ɣelṭeɣ ara mi d-nniɣ keččini tama n Imceddalen, tama n Tqerbust i d-yettgan di Bwira, neɣ akka? Ah, teṭṭfeḍ-tt-id, teṭṭfeḍ-tt-id. Attan gar Tqerbust d Imceddalen, taddart-iw isem-is Tiksiɣiden, en juste. Tiksiɣiden. Tura, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ amek akka, 16 iseggasen i tettidireḍ di Kiev, tura terra-k tmara, aql-ik di tmaneɣt n la Pologne, Varsovie. Melmi i tkecmeḍ la Pologne? Kecmeɣ-tt waḥed 2 jours-agi, 2 jours, ass-agi d le troisième jour. Ah, troisième jour. Troisième jour. Mačči d ayen isehlen, si Kiev alamma d la Pologne, tufiḍ-d iɛewwiqen, ladɣa di tlisa, neɣ ala? C'est l'enfer. Tewɛer mliḥ. L'enfer, hein? Ah, l'enfer. L'enfer. Nekk ɛad, l'équipe i d-nruḥ nekkni, nesɛa cwiya zzher. Nesɛa cwiya zzher. Ala, ddɛawi kan n lwaldin, waqil i yeffɣen deg-neɣ. Tigad i ɣ-iṣṣubin. S tkeṛṛust i d-truḥem, a Ziyan, s tkeṛṛust i d-truḥem neɣ di le train? Awa, nekkni neṭṭef-d di lbus, nxeddem-d ccɣel, nessawel i yiwen lbus ad d-iɛeddi si yiwet n la ville nniḍen, s Dnipropetrovsk, ad d-iɛeddi Dnipropetrovsk, ad yegzem si Kiev, ad ikemmel direct. Ad ikemmel les frontières. Tlisa-nni gar, di tlisa gar l'Ukraine akked la Pologne, tufam-d iserdasen, axaṭer xedmeɣ-d tadiwennit iḍelli akked yiwen i yettidiren, akked Smaɛil i yettidiren di la Pologne, yenna-k belli ttilin iserdasen n la Pologne, seḥḥer-asen akka kra, am akka, neɣ ur d-tufim ara iɛewwiqen kenwi? Non, non, nufa-d, nufa-d yerna aṭas, nufa-d aṭas. Ttmani-d kan akken yebɣu yili, nesɛa daɣen cwiya zzher. Nesɛa cwiya zzher parce que parmi les premiers d-neffeɣ nekkni. Ugad yusan deffir-neɣ, ugad yusan deffir-neɣ, wala ar msakit ssufrin. La vérité. Ah ouais. Tma nekkni ma yehwa-yak, ddeɛwi kan, ddeɛwi kan i ɣ-imenɛen, ur ẓriɣ ara, tma, la kra anda nexdem lxir nufa-t. Yuɣal-aɣ-d tikkelt-agi, nselk-d. Uma wellah, c'est l'enfer s ṣṣeḥ. Tma nexdem-d parce que si Kiev almi d les frontières nexdem-d 3 jours, ur asmi nleḥq les frontières, dɣa din i d tawaɣit. Dɣa d tin d tawaɣit, ikumaṣi-d wedfel, semmeḍ lḥal, aṭas lɣaci, la panique. Après mi d-nekcem, les Ukrainiens, bien sûr, zwaren gar tlawin, teqcicin d warrac imecṭaḥ, ssufuɣen-ten. Nekkni, comme quoi, d les étrangers, ttḍerrifen-aɣ. Anda teddiḍ, ad k-ḍerrfen. Ad k-ḍerrfen, nnan-iyi-d même kra n warrac, ar deffir akkit. Nekkni xaṭi, xedmeɣ deux chaînes, snat, deux chaînes, tma, tigad les adultes weḥd-sent, akk d yiwet les familles, les familles, ugad yesɛan les bébés imecṭaḥ et tout ça. Alors, nekkni la chaîne-nneɣ tleḥḥu, tleḥḥu ccɣel cwiya cwiya kan. Tinna n warrac imecṭaḥ, tlawin akk, tleḥḥu rapidement. Nekk, par exemple, xedmeɣ 9 swayeɛ deg la chaîne-nni. 9 swayeɛ? 9 swayeɛ bac i wwḍeɣ la PAF des Ukrainiens. Tma la PAF ukrainienne, bac ffɣeɣ deg le territoire ukrainien. Ma entre l'Ukraine et la Pologne, wteɣ ssaɛa u nneṣ. Ah, d'accord. À Varsovie. Le début, wellah, receven-aɣ-d les Polonais très bien. Tma deg la PAF, wigad mi qqaren les douaniers, ḥaǧa la douane. Lmakla, latay yeḥman et tout ça. Après, dès que nekcem, tbeddel ṭṭbiɛa. Ah oui, daxel la Pologne tbeddel ṭṭbiɛa, daxel la Pologne. Ad k-d-ḥkuɣ d acu yeḍran yid-neɣ nekkni, deg l'équipe-nneɣ nekkni, par exemple. Ḥku-d. Neɣ akeččum, tuffɣa, d les Ukrainiens i yellan cwiya agressifs. Ɣas akken mal organisés et tout ça, mais Ulac tiyita, ulac leɛyaḍ, ulac, yella leɛyaḍ. Yella leɛyaḍ, mais quand même. Ma tecliɛeḍ ara deg-sen. Après, mi kecmen la Pologne, la Pologne, la parfois, sɛan d acu xedmen, deg la douane, u les douaniers-nsen, lɛesker-nsen, walu, normal. S teḍsa. Dès que nerkeb les bus-nni, ad aɣ-awin ccɣel centre. C'est un centre commercial, rran ccɣel c'est un centre de réfugiés. Dinna, dinna twaliḍ leɛǧeb. Ad twaliḍ leɛǧeb. Oh là là. Premièrement, nekk ur yi-tucin ara, sérieusement, ur yi-tucin ara. Tucin, le groupe-iw akk, yeɛni, ur ten-tucin ara. Mais ḥeqren sakit lehnuda, wigad yesɛan la peau un peu foncée. Bazanik, kini xal bazanik. Voilà. Da iberkan msakit ur d-nhedder ara fell-asen. Iberkan ur d-nhedder ara fell-asen. Daɣen, même les pays hina kan de l'Asie, l'Ouzbek, Tadjik et tout ça, en plus, ma tiliḍ barbu, ah, direct. Alors kan ufin ad ten-wten, ad rẓen udmawen-nsen, ad rẓen udmawen-nsen. Ay, après, dinna i décidé, dinna i, dagi, parce que aql-i avec une famille polonaise, sɛan sin yeqjan d imecṭaḥ. Fehmeɣ. Pardon, hein. Zemreɣ ad sen-hedreɣ ma la ttmeslayen tanglizit? Tzemreḍ, mais ṭṭsen meskin, c'est un docteur, leɛca-agi yexdem l'opération Kassir, c'est un gynécologue. Amek, lemɛawen i k-yettɛawan, a Ziyan, lemɛawen i k-yettɛawan upuluniki? Tura ad k-d-ḥkuɣ amek i teḍra. Asmi d-nleḥq, nerkeb-d, dayen, démarrer-d sinna, c'est le centre-nni i d-nɛa akken les réfugiés deg la Pologne. Nekk i d-yiwin, parce que serkben imdukal-iw, wigad yesɛan les familles, serkben-ten deg le bus, serkben-ten deg le bus. Nekkini, autant que mazal passeport algérien, vert, passeport vert, ḍerfen-iyi-d. Dɣa yefka-d yiwen, mmi-s n Buzgan, Samir i yisem-is, dagi yettɛic deg la Pologne. Au hasard, au hasard, yella zik, yella daɣen ula d netta deg Kiev, yesɛa une petite famille. Yusa-d ad yerrecevi la famille-ines. Yesɛa la place, yesɛa la place. Netta i d-yiwin ar Warsaw. Waw. Wa, Iqbayliyen ttemɛawanen gar-asen, ayen igerrzen, yewwi-k-id ar Warsaw. Ha? Ah, yewwi-d ar Warsaw, almi d Warsaw akk. Deg ubrid, ur ttskadbeɣ ara, yefreḥ yes-i, contraire, ixdem-aɣ-d lkuraj, ulac uɣilif, ma yella kra ken-ixuṣṣen, yewwi-yi s axxam, yenna-k ma bɣa ad teqqimeḍ, tout ça. Nniɣ-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ilaq ad uɣaleɣ ɣer le groupe-nni-inu, bien sûr, nerja-ten, parce que nezwar-iten-id d'ailleurs, nelḥeq-d ar Warsaw, nezwar-iten-id. Après, nruḥ ar winat, isem-is akken tura, la gare n tmacint, anda d-usan nutni leḥqen-aɣ-d. Ulac anda ara nruḥ ad ngen. Eh, twalaḍ. Ulac anda nruḥ ad ngen. Ulac anda nruḥ ad ngen, bien sûr, leḥqen-d ɣef lweḥda deg yiḍ i d-leḥqen. Nruḥ ɣer les hôtels, nruḥ ɣer les hôtels, ulac, kulci complet, surtout deg centre-nni, tout est complet, mazal ur nufi ara les volontaires, les volontariats-nni yellan akken. Ur d-organizin, la l'organisation, mais neqqim ndewwir, neqqim ndewwir. Après, wigad ṣḥabi n les familles, nceggeɛ-iten ar imdukal, kra n win yesɛan la place iruḥ ɣur-s. Nekk, par exemple, ruḥeɣ skreɣ-as lhemm i yiwen upulisi. Bedden deg xemsa yid-sen. Acu tzemrem ad ɣ-d-tḍebbrem ula d taguni? As mačči d lɛib fell-awen, as ur tesɛim ara kra n ligliz. As ad ruḥem ɣur-neɣ, ad ken-nseknawi s ixxamen-nneɣ. Acu i d-yenna, yenna-yak, ruḥ ar Dom Kultura, Palace Kultura. Tsemma le palais de culture. Yecbeḥ dagi. Finalement, ziɣ waḥed 100 mètres i yebɛed, waḥed 300 mètres i yebɛed f l'arrêt, f la gare-agi n tmacint. Nṣubb kan cwiṭṭaḥ. Awḍeɣ, nufa-ten akk dinna, latay, lqecc, lmakla, ayen tebɣiḍ. Ayen tebɣiḍ yella. C'est un petit centre de réfugiés. Bac ur tettɣimiḍ ara deg berra. Ɛad qqimeɣ dinna, nnan-iyi-d acu teḥlaǧeḍ, nniɣ-as ḥlaǧeɣ iḍes. Ur ḥlaǧeɣ la lmakla-nwen, ur ḥlaǧeɣ acemma. Si tḥuǧ kan deg ass-anik, a Ziyan, akka? Eh, parce que 6 ayyam, 6 ayyam ur neṭṭis ara. Voilà. Seg wass-nni n lexmis alammi d seld iḍelli. Voilà. Ur neṭṭis ara. Eh, deg ubrid kan, deg ubrid, même deg centre-nni, I nella akken deg les frontières, le centre les réfugiés-nni, ur neṭṭis ara. Wagi qqareɣ dɣa, nekkni nesɛa zzher, tma le groupe-agi-nneɣ i d-iɛeddan akkagi, nesɛa zzher mliḥ. Voilà. Isem-is, muqel, acu temdint, centre réfugié-nni, acu temdint i d-yella gar l'Ukraine akked la Pologne? Isem-is? Winat-nni, anda tella la PAF? Krakow, Krakow d tiya. Parce que nekkni ndewwer-d akk, ur k-d-ḥkiɣ ara amek i d-nruḥ si Kiev ar Lvov. D tawaɣit. 3 jours i nelḥa deg ubrid. Ad s-nruḥ kan yiwet yiwet, xaṭer tura aql-ik d, amek mi d-tersiḍ, amek i d-temlaleḍ docteur ki k-yewwin akka s axxam-is, mbeɛd ad d-teḥkuḍ amek i d-tusiḍ si Kiev arma d les frontières. Vas-y. Kemmel kan, amek i txedmeḍ contact-ik akked docteur-agi, ṭṭbib-agi. Après mi leḥqeɣ, nniɣ-ak ar winat, le Palace Culture-agi, tma le Palais de Culture. Nniɣ-ak din akk i nnejmaɛen, yella latay, tella lmakla, ikersiyen, tijakiḍin, taduli. Teqwam yid-wen, qwan les Ukrainiens dinna, qwan, llan aṭas. Bien sûr. Mais généralement, les familles directes sɛan priorité. Mačči am les étrangers. D'accord. D nekkni i d igujilen dagi. Ur tesɛam la ḥbib la wali, ur tesɛam ara tamurt. Mais là, atan tenniḍ-tt-id. Voilà, kemmel. Yak, après, mi d-seqsan akken, nnan-ak d acu tebɣiḍ? Ǧeɛl-asen, ǧeɛl anda ara ṭṭseɣ. Ṭṭseɣ, ad uɣaleɣ ɣer leɛqel-iw, après ad nehḍer, nniɣ-asen. Il y a pas de problème, 20 minutes, 20 minutes, ssawlen, ssawlen deg les téléphones, après, mi d-tusa ṭumubil, yusa-d ṭumubil, yusa-d meskin le docteur-agi. Yusa-d le docteur-agi, yewwi-yaɣ-d s ṭumubil. Amek i d-yusa, yusa-d weḥd-s, anwa i s-yessawlen, anwa i s-yennan, anwa i s-yennan? D wigad-agi ixeddmen akka volontariat-nni yellan akken dinna, ttlusun ccɣel les gilets jaunes, les gilets jaunes, les gilets orange, dagi. Bon, ssawlen des volontaires polonais qui veulent prendre en charge les réfugiés, neɣ dɣa keččini, iṣaḥ-awen-d waki, neɣ akka, iṣaḥ-awen-d waki, ṭṭbib-agi. Ah, voilà, d netta, akka i teḍra. Twalaḍ, llan quand même wigad yesɛan l'humanisme deg wul-nsen, llan wigad yesɛan l'humanisme deg wul-nsen, yella. Déjà, j'étais pas choqué parce que déjà, la profession, c'est un docteur. Les docteurs xemmen, amek i s-qqaren, la promesse-nni de Hippocrate, amek i s-qqaren akken. Le serment d'Hippocrate. Voilà. C'est pour ça que j'étais pas choqué. Ah, d'accord. Lukan d albaɛḍ nniḍen i yiwin. Smeḥt-iyi kan. Lukan d albaɛḍ nniḍen i yiwin, atan choqué. Mais wagi, tma, dès que seqsaɣ-t, nniɣ-as acu d axeddim-ik, yenna-k suliɣ la médecine, yenna-k aql-i recommencer ccɣel, la pratique-inu. D'accord. Recommencer, nniɣ-as d acu, yenna-k je suis un docteur, nniɣ-as dɣa, c'est pour ça. Deg wacḥal yid-wen dinna ɣur-s, deg wacḥal yid-wen, weḥd-k neɣ llan wiyaḍ? Weḥd-i, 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 akka dagi weḥd-i. I imeddukal-inek iqbayliyen, ruḥen akked wiyaḍ? Wigad yesɛan les familles, nekk nniɣ-ak, le groupe-iw akk presque c'est avec des familles. Ah, winna d ayen iban ssuq-nsen, c'est bon. Ah, c'est des familles, en plus, llan wigad direct, ruḥen atni dans les frontières de l'Allemagne, tella yiwet l'organisation, je sais pas amek i s-qqaren, c'est une association, c'est une association déjà, voilà, actuellement, akka k-d-hedreɣ akka yid-k, win, kra n Iqbayliyen, kra n l'Algérien d-iɛeddan ar dagi, en famille, yesɛa mmi-s, yesɛa yelli-s, d tameṭṭut-is, ad ten-nceggeɛ direct, mi ma k-d-ceggɛeɣ numéro n téléphone, numéro n téléphone, ad k-t-id-fkeɣ. Efk-iyi-t-id akken ad t-id-aruɣ. Akken ad t-id-walin wigad ad ɣ-d-yettwalin s TQ5, wid n TQ5 ad kontaktin téléphone-agi, wakken ma ḥwaǧen afus n lemɛawna. Ad k-t-id-ceggɛeɣ, wala sérieusement, ad k-t-id-ceggɛeɣ. Wagi, wigad yesɛan warrac imecṭaḥ, surtout wigad, les pères de famille, wigad ijewjen, sɛan arrac imecṭaḥ, s warrac imecṭaḥ, mačči netta yejwej kan. Les couples dagi, tu te débrouilles daɣen, llant les organisations nniḍen. Voilà. C'est une association tettɛawan wigad yesɛan arrac imecṭaḥ, bac aqcic amecṭuḥ ad yestabiliser. Direct, d'ailleurs, ad ten-rren ar leqraya, ad uɣalen ar l'école. Ma ur ttḥussun ara belli lfawḍa-agi akk i yeḍran akka, l'anarchie-agi totale i yeḍran akkagi. Zegwiren deg-sen, ad k-fken axxam, ad k-fken axxam, ad xellṣen 6 mois direct. Sinin kan contrat n 6 cchur, ad deg uxxam-nni. Yeɛni 6 cchur alma ilḥeq-d unebdu. Almi ilḥeq-d unebdu, ma teẓriḍ akk anda tafeḍ aqerruy-ik, ad teẓreḍ lecɣal-ik mbeɛd. Après, lmakla daɣen, ad k-d-awin llebsa, ad k-d-awin kullec. Après, ad k-d-fkeɣ numéro-agi-ines. Nniɣ-ak ṣafi, ugad imaryen, ugad yesɛan dderya, ugad yesɛan dderya, ulac problème deg-sen. I iweɛren, d les étudiants, d les célibataires, d l'Algérien en général, yettma win yesɛan passeport arbiɛi. Ayen Rebbi, nesɛa Rebbi. Voilà. Kemmel tura keččini, mbeɛd teqqimeḍ ɣer ṭṭbib-agi, ṣafi seg iḍelli i d-tenniḍ, neɣ akka? Ḥseb, la ɛerqen-iyi wussan, ur ttkeddibeɣ ara, la ɛerqen-iyi wussan. D'ailleurs, la date n wass-agi, wellah ma ẓriɣ-tt. La date n wass-agi, wellah ma ẓriɣ-tt. Yerna ass-agi qeṣṣreɣ d win, d Farid n BRTV. Qeṣṣreɣ yid-s. Tiḥrez Rebbi, c'est très gentil, très humain, très sincère. Arrac n Berber TV. Nsellem fell-asen, Farid, Kamal, yakk xeddmen leqdic igerrzen mliḥ, mliḥ, ma ɣ-zuɣ si tmurt, ils font du bon travail, tanemmirt-nsen, u ttakeɣ-asen azul d aḥmayan. Kemmel. Ah, on passe un grand bonjour, on passe azul d aḥmayan, mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ad ten-iḥrez Rebbi. C'est Karba afud igerrzen. Ouais. Tura muqel. Tura ṭṭbib-agi ɣur telliḍ. Ulac aɣbel, ad tegganeḍ, ad teṭṭseḍ, y a pas, ulac aɣbel. Yid-s. Lmakla tura, tura mi nennum akka dagi. Ma ṣafi, nɛak 2 jours-agi neɣ 3 jours-agi dagi. Ayen, anda teffɣeḍ, nuɣal neẓra. Ass-agi xedmeɣ volontariat. Ass-agi xedmeɣ volontariat. Ilha. Deg la gare n tmacint, les billets ɣer Lalman. Les billets ɣer Lalman. Fkan-iyi-ten-id kra n warrac, après daɣen fkan-iyi-d yiwet l'équipe nniḍen, rnan-iyi-d rebɛa les billets. Qqimeɣ din almi ten-ferqeɣ akkit. Nekk uɣeɣ-d iman-iw abiyi. Iwacu d-tuɣeḍ iman-ik abiyi? Ah, je vais quitter. Ah, voilà, Pologne-agi, fkiɣ-tt i win tt-yebɣan. Ah oui. Ah, la, la. D acu-t yiswi-nnek? Tebɣa ad truḥeḍ ɣer Fransa neɣ ɣer Lalman neɣ sani tebɣa ad truḥeḍ? I Fransa, ɛni ḥemmlen-aɣ daɣen? Wala d Fransa ur ḥemmlen ara. Kif kif. Ad tleḥqeḍ ar dinna, ad tleḥqeḍ ar dinna, ad k-serwun lemrar daɣen. Ṣafi, ad nɛeddi ɣer Lalman. Ad nɛeddi ɣer Lalman. Ad d-yefk Rebbi lehna, mbeɛd la direction ad twaliḍ. Nekk azekka, ncallah, je vais démarrer en Allemagne. Ad ruḥeɣ ɣer Lalman. Sɛiɣ alma d 12 deg wass, nniɣ-asen kra n win yeḥlaǧen, mazal aql-i en contact, atan arrac-nneɣ akk tteddun ar Fransa, wigad, généralement. Qlilit wigi yeqqimen deg Lalman. Ma d nekk, ad leḥqeɣ qbel Lalman, ad waliɣ la situation. Ma terwi, terwi akkit, ad neqqim deg Lalman. Ma ur terwi ara, ma tqeɛɛed fell-aneɣ, balak ad ken-id-nelḥeq ar dinna ar Kanada. Parce que apparemment teldi-d Kanada, tura ad nẓer. Umeddakel-nni i k-id-yewwin, i k-id-iɛawen tewwḍeḍ-d ar dinna, n Buzgan, yettidir dinna aṭas aya, di la Pologne. Xaṭi, mačči d aqsiḍ, ula netta n Kiev. N Kiev? Avant, yella di Kiev. Ah, avant, yella di Kiev. Avant, yella di Kiev, ula netta 14 ans i yewwet deg l'Ukraine. Après, yusa-d ar Pologne, mbeɛd iruḥ ad d-yawi tawacult-is, neɣ akka? Deg la Pologne, ṣafi waḥed une année i yesɛa deg la Pologne. Ah, d'accord. Une année, 9 cchur akken. Ma teqqareḍ iruḥ ar tlisa bac ad yawi tawacult-is, akka i d-tenniḍ, iruḥ ar tlisa. Ah, bien sûr. Ah, iruḥ-d iwi mmi-s, bien sûr, iruḥ-d iwi mmi-s. Amek mmi-s di la Pologne i yella? Di la Pologne i yella mmi-s. Ah, di Kiev i yella mmi-s, di Kiev. Wallah, ma ur ttskiddibeɣ ara, acu la ville i yella, mais deg les frontières akken i t-id-yiwin, akken i t-id-yiwin yid-sen, tma yerusevit-id deg les frontières, dagi deg la Pologne. Ah, d'accord. Tura, ad tt-nekfu, azyan, ma ulac aɣilif. Ad nuɣal arma d Kiev, ansi d-temmariḍ. Tenniḍ-d d taḥkayt nniḍen, amek i d-tusiḍ si Kiev arma d tilisa. Awi ad tt-id-teḥkuḍ. Y a pas de problème. Amek i d-neffeɣ deg winna deg Kiev? Nniɣ-ak, ddeɛwi lwaldin kan i yeffɣen deg-neɣ waqila. Ddeɛwi lwaldin kan. Uma yessraɣ kan Rebbi. Amek? Nniɣ-ak ilḥeq-d lbus, premièrement, après amek i nemsefham bac ad d-ilḥeq, ad d-yas ar yiwet la place, lǧiha n yiwen umiṭru isem-is Jitomer. Jitomerskaya, wigad yessnen Kiev. Jitomirsk-agi, c'est la sortie n Kiev vers l'ouest. Vers lɣerb. Mais nemsefham ɣef 6 tmeddit ad d-ilḥeq ar dinna, ad nerkeb, ad nkemmel. Netta ad d-yas, ad iɛeddi s Kharkovskaya, ma d-yekcem lǧiha-nni n ccerq, ad yeffeɣ s lɣerb. Akeččum ikcem-d la ville, après nettemsawal. Nettemsawal, akka 15 minutes, akka 20 minutes, akka iṭewwel. Tleḥq-d 6 n tmeddit ur d-yewwiḍ ara. Tleḥq-d 7 tmeddit, yessawel-d lbus-nni. Yenna-yak a wlidi, yenna-yak ur zemreɣ ad ɛeddiɣ ɣer dinna ɣur-wen. Yenna-yak ifirmi ubrid. Anida-k? Yenna-yak il faut, ilaq ad déplaciɣ nekkini. Anida-k? Yeɣli-d deg Beresteyskaya. Beresteyskaya deg tlemmast n la ville i tella. Yerna d tiqenṭert. Yerna d tiqenṭert. Mais ulac transport. Nekkini bac leḥqeɣ ɣer winat, Jitomirskaya-agi, 12 kilomètres à pied. Mi tewwḍeḍ, acu i yeḍran? Daɣen ilaq ad, gar Jitomirskaya-agi akked Beresteyskaya-agi, gar-asent daɣen waḥed 10 kilomètres. Neɣ balak qell, tma balak qell acḥal. Akka, waḥed 10 kilomètres i yellan, neɣ 7 kilomètres, neɣ. Vas-y. Mais fkan-aɣ-d 5 minutes bac ad yedimari lbus. 5 minutes bac ad yedimari lbus, nekkini deg Jitomirskaya-agi lliɣ. Après, yella daɣen uqcic, c'est un Algérois, yella yerna la station métro. Deg Beresteyskaya, netta deg Jitomirskaya, netta deg Svyatoshyn i yella. Les stations u métro tigad-agi. Kif kif, netta yesɛa sin les bébés. Yiwen 3 snin deg leɛmer-is, yiwen aseggas. Ini-d a Ziyan, lḥeqq bac ay tɛiwneḍ arrac imecṭaḥ. Deg zzher-nneɣ, neṭṭef-d iṭaksiyen, iṭaksiyen, tma, yefka-ten-id kan Rebbi, ur ẓriɣ ara amek ten-id-yefka Rebbi. Netta yerkeb ṭaksi, yewwi arraw-is d tmeṭṭut-is, iɛedda. Nekk ṭṭfeɣ-d aṭaksi daɣen, leḥqeɣ-ten. Ar ddaw tqenṭert nufa lɛesker. Lɛesker n l'Ukraine. Ur d-keččmeɣ ara deg les détails deg lecɣal-agi, mais dès que nuli ɣer tqenṭert-nni, nerkeb f lbus-nni, rapidement, rapidement, c'est la dernière minute, la dernière minute, parce que ttubaga, teččur lbus, heureusement llan warrac-nneɣ, zwaren-aɣ dinna, zwaren-aɣ daɣen des familles, des familles yellan dinna, ṭṭfen-aɣ les places. Ṭṭfen-aɣ les places. Après, ndimari-d. Dès que ndimari-d, waḥed 1 heure, 2 heures, ikcem-aɣ-d lexbar belli tiqenṭert-nni teṣṣeɛṣeɛ. La, même les vidéos, Beresteyskaya, tiqenṭert n Beresteyskaya, amek ad teṣṣeɛṣeɛ, ibba balak d nekkni d les derniers akk i d-iɛeddan ɣef tqenṭert-nni akk. Waw, tura tawenza-nwen, tawenza-nwen, d axeṣṣar. Ayen iketben kan, d ayen iketben kan ara iɛeddin, yeɛni, deg ifassen-nneɣ. Surtout lgirra, d ayen iketben kan. Ayen yuran, ayen yuran. Kemmel, kemmel, kemmel a Ziyan. Donc keččini, akken kan lbus-nni iɛedda kan, taqenṭert sṭerḍqen-tt s lbumba. Donc après tkemmlem abrid-nwen, akka? Après, dinna, asmi ɣ-d-yewweḍ kan umessage-nni belli ṭṭerf-nni, neddem la décision akkit, akked ccifur n lkar, la décision ad niviti akk tiqenṭyar. Waw. Anda tella tqenṭert ad tt-niviti. Parce que kumasin sṭerḍiqen tiqenṭyar-agi, kkaten-tent-id, u daɣen llant leḥwayeǧ nniḍen. Safi, ndisidi-d ad niviti akk anda tella tqenṭert. Yeɛni le maximum n tqenṭyar, yettma llan akka izemren ad tent-id-wten, ad tent-niviti. Waw. Après, nxeddem-d un grand tour. Netta teqreb 600 kilomètres i yellan gar Kiev d Lvov. Lvov-agi, newwi-d ameslay fell-as. Twalam, wid i d-yettwalin tikkelt-a, Lvov-agi tettuɣal dima anda akka i ilul Stéphane Zewodko, i tikkelt nniḍen, s leɣmay n JSK. Donc, Lvov-agi, c'est un passage obligé, bac ad truḥ à la Pologne, c'est une ville i yellan zik la Pologne. Kemmel. Alors, nexdem-d ccɣel un arc. Un arc, ur nruḥ ara direct, nexdem-d un arc. Niviti. Txedmeḍ sur carte, txedmeḍ sur la carte, ad twaliḍ amek i d-tɛedda. Donc, txedmem akka une centaine de kilomètres de plus à peu près, neɣ quelques centaines, akka, en plus. Plus, ah ouais, plus, c'est pas des centaines. Ccɣel le double i nexdem. Nexdem-d un arc. Waouh. Ma c'est 100 kilomètres, wagi d rayon, fois deux pi. Tma, bac ad tafeḍ, c'est un arc, c'est un arc, ndewwer-d akk. Donc, acḥal, amek ad d-iniɣ, deg wacḥal n wussan, acḥal yeqqim wussan bac tewwḍem? 3 wussan. 3 wussan, neffeɣ-d lǧemɛa, nelḥeq-d lḥedd. Lḥedd, kecmeɣ-d la Pologne, la Pologne, letnayen waqila. Letnayen, ussan-agi. Letnayen, ok. Letnayen. Ok. Nɛedda-d Kiev. Neffeɣ-d si Kiev. Nṣubb-d Bila Tserkva. Bila Tserkva. L'église blanche. Bila Tserkva. Après nṣubb lǧiha n Oman. Ar Oman. Abrid n Oman, après ndévier. Ndévier daɣen. Nruḥ ar Kazatin. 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 Après, si Kazatin, nɛedda ar Khmelnytsk. Oui. Après, daɣen ndévier Khmelnytsk, nɛedda ar Ternopil. Après, si Ternopil, neɣli-d ar tagi, ar Krakavtsia. Ar Krakavtsia. Safi, ndewwer-d i ddunit akk. Nṣubb-d akessar, après nuli-d. Après nuli-d. Après, lḥemdullah. Eh ben, atan tekkiḍ-d akk amecwar-ik, a Ziyan. Nebda-tt-id si tlisa alamma d Varsovie. Tura tekkiḍ-d si Kiev alamma d tilisa. Donc, atan teslam-d i Ziyan At Akuc. Atan ad twalim ddaw tilifun-agi i ɣ-d-ifka Ziyan, ddaw l'écran, akka twalim tilifun, wigad i yesɛan tiwaculin s dderya-nsen, atnan di la Pologne, ad ssiwlen, ad ten-ɛiwnen dinna, atan s wudem n TQ5, nefka-yawen tilifun-agi, u tanemmirt i Ziyan i ɣ-d-ifkan tilifun-agi. Ahat, ma yella kra teɣri, ad tt-id-tiniḍ d taneggarut, ad k-ǧǧeɣ ameslay, a Ziyan. Ini-asen kan i warrac-nneɣ ad ttḥadaren iman-nsen, ad ilin gentils akked les autorités. Bac yetma akken yebɣu yili, kul ma tiliḍ gentil, kul ma ad ilin serviables yid-k. Voilà. Parce que ma tiliḍ agressif yid-sen, ur k-id-fehmen ara, nutni déjà yella fell-asen la pression, tella fell-asen la pression. Safi, yezmer ad k-yerr ar deffir, ad k-yerr la chaîne ar deffir, neɣ yezmer ad k-yeḥqer akk, yezmer ad k-yewwet. Nekkni lɣaleb, ulac, ur nesɛi ara ddula deffir-neɣ akka d-yeffren, neɣ ad aggaden albaɛḍ fell-as, ur sliɛen ara. Ulac. Nesɛa kan Rebbi. Akka i iḍerru d iɣerfan warawan-ik, donc nekkni s Iqbayliyen, ur nesɛi la leḥbib la wali, donc tura, isem-is, wid tid i d-yettwalin TQ5, ad twalim wigad yebɣan ad ɛiwnen atmaten-nsen Iqbayliyen yettidiren di l'Ukraine, u atan di la Pologne, neɣ anda nniḍen, atan Azaruj yexdem-d tixriḍin, gar-asen lkunt-agi tettwalim akka tura, neɣ ma ulac, tiwizi, Azaruj, i yellan di Marikan, daɣen atan ad d-tefkem GoFundMe bac ad tɛiwnem, nitni ahat sɛan anda akka ad ken-awin, les hôtels i yellan di la Pologne, ar taggara. Neɣ akka a Mulud, a Ziyan? Si, si, Azaruj, d'ailleurs, llan kra n warrac i fkan-iyi-ten-id si Azaruj i d-yefkan les billets, nutni parce que rekben, ruḥen ar Lalman, fkan-iyi-d les billets, nnan-iyi-d, est-ce que nekkin Azaruj? Nniɣ-as xaṭi, nekkini mačči n Azaruj. Nniɣ-as nekk d Ziyan At Ɛekkuc, nniɣ-as ma twalam win n BRTV, nniɣ-as d nekkini. Nniɣ-ak ma maɛic ak-t-id-neǧǧ i keččini, mi d-usan warrac, efk-as-ten. Nniɣ-as déjà sɛiɣ les billets dagi ɣur-i. Y a pas de problème, nferreq-iten. Fkiɣ-ten i kra n warrac akken daɣen warrac-nneɣ usan-d. C'est vrai, Azaruj, atnan ttɛawanen le maximum, win yesɛan le contact yid-sen, win d-ileḥqen ar dagi la Pologne, ilaq ad ten-ikontakti. Atan teslam-d, daɣen d tajmilt, tikkelt nniḍen ad t-id-iniɣ, tikkelt tis snat, tajmilt tameqqrant i Azaruj, i ixeddmen leqdic igerrzen mliḥ mliḥ, ad tsemmiḍ kan Azaruj, section kabyle. D acu-t Azaruj, neɣ isem-is Red Aza, neɣ Aẓar Azeggaɣ, d tuddsa, d yiwet tuddsa n talsa, section kabyle, i ixeddmen, maca l'Azarouj, il est pour les Amazighs, ce qui la Croix-Rouge et le Croissant Rouge pour d'autres organisation. Donc, xedmen leqdic igerrzen mliḥ, mliḥ, ladɣa di taluft-agi i d-iḍran akka gar, isem-is, akked Rrus, akked l'Ukraine, u yal aqbayli iḥwiǧen, atan tzemrem ad ten-tkontaktim, akken ad ken-ɛiwnen daɣen. Atan ad twalim tura GoFundMe n Azaruj i d-izgan di Marikan, ma tzemrem ad tefkem asundi. Daɣen akken yesɛan lkunt-nsen, ad twalim daɣen lkunt-nsen, ma tebɣam ad tefkem isurdiyen, axaṭer nitni ẓran s anda ad ten-awin, bac kan ad ɛawnen Iqbayliyen i yettidiren di l'Ukraine, i yeḥwaǧen afus n tallelt. D tagi d taqbaylit, si zik akka i d-netturebba. Nekkni s Iqbayliyen, d acu i ɣ-d-yeǧǧan bedda mi d tura ur nengir ara, la solidarité gar-aneɣ, d tiwizi gar-aneɣ, akka ilaq ad tkemmel wakken ad nelḥu ar zdat. Ad k-ǧǧeɣ tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, a Zyan. Acu ara wen-d-iniɣ, atan, lḥemdullah, mi d-nemneɛ akk sihin akkin. Ncallah, wigi ad d-yeggran din ad d-ffɣen akkit, parce que sɛiɣ kra n yimeddukkal u mazal ur d-ffiɣen ara. Ncallah, ad d-ffɣen d ayagi, ẓriɣ ara, ad isehhel Rebbi fell-asen lumuṛ bac ad ɛeddin. U ma d wigad yellan dagi deg l'Europe, wigad i d-ikecmen akka tura, ncallah, ur ttixfifen ara mliḥ mliḥ, ur xeddmen ara lmacakil. Ad ilin calme, ad ilin calme. Tma ad qadren cwiya les autorités, maɛlic yella cwiya n racisme, mais ad qadren les autorités. Ur xeddmen ara lmacakil nutni, ad hennin kan iman-nsen. Parce que tella la pression akk fell-asen. Ṣṣeḥ. Tella la pression fell-asen, ur d-iqqar, le conseil ur d-ifka, lewṣaya ur d-ifka Zyan dakken ilaq ad tilim tḍerfem, tranquille, xaṭer la pression ɣef medden yakk tella, mačči, la Pologne ɣlin-d akk fell-as, yakk si mkul lǧens, atan. Donc ilaq ad tfehmem, ilaq ad truḥem kan s ḍrafa, fiḥel ma tḥemqem, neɣ mulac ur ken-ttɛawanen ara. Akka i d-nusa ar taggara n tadiwennit-agi i d-isemlalen nekk d Zyan At Ɛekkuc, n Imceddalen, d tama n Tqerbuzt, sya ad nemlil di isental nniḍen, tidiwinin nniḍen, d Iqbayliyen nniḍen yettidiren di l'Ukraine, i imenɛen, ad wen-d-iniɣ, qqimet di talwit.